Club Junta, building better Africa. Utenga opita kwa maikaliati mamembala onse a UTM akufamire kwa anthu amene anamwalira pa ngozi ya ndege komanso kufamire ya Chilima. Utenganso umene ukupita kwa onse a Malawi okonda dziko lawo. Ndakutengerani utenga wokoma kwambiri mama wa uno. Mulungu wandituma kunena akuti iyi si nthawi yokuti muzidandaula, because he is about to say something. China chilichonse chikamachitika pa dziko lapansi, whether cha negative kapena positive, chimachitika chifukwa cha chifukwa. Nkutheka kuti ena ake samaziwa kunena kuti dzenje lomukumbira wina umakhonza kugweramo wekha, ndipo nthawi zambiri dzenje limene lidi umagweramo wekha. Munthu ukamapanga chiwembu chofuna kupweteka anthu ena, usamaone ngati mwina Mulungu sakukuona. China chilichonse Mulungu amakhala kuti anachiziwa kale ife tisakudziwa. Choncho inu a UTM utenga wanu ndu makamakaso inu a Malawi akufuna kwabwino. Akunena kuti munyadire kwambiri ndi kumangidwa kwa maikaliati. Mulungutu ndi amene wandituma pakati pa usiku kuti ndikulankhuleni kunena kuti God is about to say something. Ndipo kwa amene mmakhulupirira kuti inu ndinu mabeliever eni, tapitani ku khoti kuja muone mapikicha, komanso kwa amene munapitako ku khoti kozulo mundikhulupirira kuti zimene ndikunenazi ndizoona. Kumene kujatu kunabwera Saulo Chilima, koma ambiri amene mmaona maso anu amene simmaona bwinobwino maso anu mu uzimu, mukoza kuona ngati izi ndi chamba, mukoza kuona ngati ine ndasala pang'ono kupenga misala kapena madrama andifikapo. Koma kwa amene muli ndi maso auzimu mukundikhulupirira kunena kuti amene ujayo anamangidwa uja, maikaliati uja wamangidwa dzulo uja, kumene kujako kunachitika zinthu zazikulu kwambiri, ndipo Saulo anali konkuja. Kuteroko Mulungu akufuna atilankhule ife a Malawi kuzera ku arrest imene ya maikaliati, koma mwina ambiri simukudziwa. Choncho Mulungu wandituma kuti ndikuuzeni kunena kuti pa ize chachikulu chimene chikufuna kuchitikacho chasala pang'ono kuti a Malawi muchiziwe. Kwa iwowo amene amachita plan arrest imene amaona ngati ni madolo, koma sanadziwe kunena kuti ndi Mulungu amene wapangisa kuti amange mayiyo. Chifukwa mukauonanso mulandu uja ni mulandu woopsa umene amuchita charge uja, koma mukauyanganisisa kwambiri muona kuti mulandu umene ujawo a Malawi sanayenere kutuluka chonchicha. A Malawi anayenera kuti akhumudwe atamva charge sheet ijayo, koma anthu anatuluka moopsa kwambiri. Kutero kuja amene uja ni Mulungu akufuna akulankhuleni inu a UTM muziwe chilungamo. Chilungamo muchiziwatu posachedwa pompano. Kodi Mulungu tundu adzatheka bwanji? Mulungu si chisiru, Mulungu ndi woopsa kwambiri. Chifukwa chake dzulo lomwe lija anthu ena ake anapita ndikukakhala pa emergency meeting, ndikupitanso kawiri ndikukajambula kawiri pa drawing board, kwayamba kudabwa nazo kuti kodi zikuchitikadi Malawi muno. Choncho ndimafuna ndikupempheni a maikaliati kumene muliko, ndikupempheni akambala chifukwa inu ndi amene mwakhala kumene mukusunga chipani ngati wamkulu. Ndikupempheni nonse anjawala, afredokisi, ndikupempheni nonse amayi makuta, ndikupempheni nonse amene muli akuluakulu abanda, kunena kuti nthawi yodandaula inatha. Ndipo akunena kuti musadandaule. Nthawi zina pali maliro ena pa banja anthu amauzidwa kunena kuti wamwalira iyi, akunena kuti musalire. Inenso ndikupempheni nonse a UTM,
ndikupempheni Amalawi nonse konse muliko kunena kuti kumangidwa kwa Maikaliati nyadiranakoni kwambiri, munyadire mumve kukoma muntimamo chifukwa chachikulu chili chasala pang'ono kuti chichitike, ndipo chasala pang'ono kuti chibwere pambalambanda. Koma ine kumene kujako kukhoti kuja simunathe kuona kuti amene uja ndi Chilima anabwera uja. Anthu Amalawi tateni tizipemphera, tiyeni tizipemphera, tizimukhulupirira Mulungu, tizimukhulupirira Allah. Sapoti imene inabwera ija ndikufuna ndikuthokozeni Amalawi, sapoti imene ija sikuti munangobwera kuzangopereka sapoti wambayi, koma Mulungu anakutumani kuti tabwerani kukhoti mukamuone Chilima, koma ambiri Chilima simunamuone. Ine namuonatu ine namuonatu Saulosi, ndinaonatu anthu aja kuchikanga waja, ambiri anabwera pompaja. Titokoze kwambiri, ndipo kuchokera lero akuti muzipemphera kwambiri chifukwa chachikulucho chimene chikuyenera kuchitikacho chasala pang'ono. Ena ankaona ngati akufuna ati amulange Maikaliati osaziwa kuti akuzilanga okha. Lero decision yani imene mwakambirana usiku ija musayisinthe iyayi, ameneyo di mumangedi tammangeni inu mwana wakumulanjeyo wakwankandoyo mumange. Patakhalanso kuti mune mukufunanso anthu ena kuti muwamange, inenso ndilirede chifukwa ine ndizadziwa chimene ndikumangiridwa. Ndipo patakhalanso plani ina monga mmene mwayikonzera, chifukwa pali mapulani ambiri amene mwakonza okhuzananso ndi ineyo Boni Kalindo kumbali yophedwayi. Ine ndiye ndilirede tu kwambiri, ndipo ndikunyadira ndikukudikirani kopsa kunena kuti anthu anu amene mwakonzawo mwatumawo kuti ati athane ndi Boni Kalindo mukungozitayisa nthawi. Ine ndine woopsa kwambiri. Ndikufuna ndikuchenjezeni kunena kuti mapulani anu amene mwakonza ochita target anthu ena andale, ochita target ma activist including me, ine ndekha mundisamale chifukwa wina apita nane. Ndipo ukamabwera iweyo amene watumidwa iweyo, kaya uzakhala ndi mfuti, kaya suzakhala ndi mfuti, kaya ukufuna tilowe pansi, ine ndilirede kwambiri, ndipo ndikukukonzekerani kuti ndikumane nanu. Siku limene muzanyamuka ndizakhala kuti ineyo amanda anga Amairine Katole kwanjeza andiuza kale china chilichonse, Adikisoni Katole, Alfred Katole andituma kale, andiuza kale china chilichonse kuphatikizapo chewiniko. Ndiye ndikufuna ndikuuze, do not touch the anointed. Do not try to touch the anointed. Muyaluka ndi chifukwa chake mukakafusa akuluakulu akwanu akakuwuzani kuti kuli mwambi wina wache onena kuti nthawi zina munthu umakhonza kuyaluka ni mwana wakukhonde. Zimene zikuchitika muziko muno, Mulungu akufuna asuke ziko la Malawi. Mavuto amene Amalawi mukukumana nawo akuti musadandaule. Inu tu Malawi muno mukuchitika zinthu. Tamuyang'aneni loya uja kamangira ujayo, muyang'ane zimene akulankhula. Sikuti akungolankhula tu loya ujatu, amene ujayo amene aliko akumutuma ndi Mulungu. Ndipo ndithokoze kwambiri kunena kuti kumalawi kunoko kuli ma magistrate, kuli ma judge amene ali ndi welfare ya ziko lino, amene amafuna chilungamo chiziyenda ngati mazi. Tikuthokozeni iniyo majaji, ma magistrate amene Mulungu wakutumani kuti muombole ziko ili. Chifukwa tisi onse amene amachedwa maapozi amakhala oyipa. Pali maapozi ena amene amakhala abwino, kumalija apo lija lowawa, koma kulija solina lokoma kwambiri. Choncho Mulungu is about to clean this country. Ndipo wina wache kaya afune asafune, koma ulendo wache wakwana. Ndipo umene wakwana mpalibeso kubwerera. Mulungu andituma kuti ndikuthokozeni Amalawi nonse chifukwa cha support imene mwapereka zulo kukhoti pamene Maikaliati amapasidwa bero. Zimene zijazo akuti mukamaziona chonja musamangoziona chonjija, koma muziyang'anire kumbali ya uzimu, muziyang'anire kwa
Allah, muziyang'anire kwa Mulungu. Mulungu is about to say something. Mulungu atamakonda dziko ili, ndipo zimene ziti zichitike 2025 Malawi ambiri muzadabwa. Tangopitani mukalembese, ndipo tikuziwa kuti kwapangidwa plani ina kunena kuti ma issues onse amene achokera ku court onena kuti anthu azikalembesa ati sakufuna kuachita adresi mu phase imeneyi, akufuna achite adresi mu phase number 2 chifukwa kuti phase imeneyo izakhala kuti akulembesano madera ati akwawo. Choncho ambiri amene inuyo mukupita m'masenters kuti mukalembese, ngati sakulembani musadandaule, inu tangotengani foni yanu muyimbe kwa the DC, kundiyimbira ine, kumuyimbira Ntanyiwa, kumuyimbira Wabakiri Muluzi, mupereke zina lanu, senta yanu, ndipo mumuchite koti amene yoyo wapa senta poyo, kuti wankulu akuyang'anira pa senta po ndi ndani, headmaster wapamenepo ndi ndani, ngatiso pali wa polisi wina wache mumuyang'ane pa mtima pachepo mutenge zina lache. Zonsezo muzilembe ndiye muzitumize kwa ifeyo, chifukwa zikapitirira akufuna kuti nanga pakali pano pa phase ya second week yayamba, komano anthu ambiri akubwerera, anthu ofuna kuti akachose nkhandweyo akubwerera sakulembesa. Ndi akunena kuti Mulungu akundiuza ine kunena kuti musadandaule konse, chifukwa mu Central Region muzachitika zinthu zimene anthu sazazikhulupirira. Pamene iwe ukupita kuti ukabe, nthawi zina umakabedwa, umapezeka kuti walowa nyumba yosilika, malo mokuti ukabe umangoyamba kugona. Zimene zizachitike ku Central Region kunoko, anthu a Central Region amene akunenedwa kuti ndi a Central Region ndi amene atazamusinge wina pakhosi ndipo suzakhulupirira. Boni Kalindo. The DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Njeza village, tiye Mabuka, box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Club Junta, building better Africa.